Pāngmonshi kapi kasang akha. Tongda rikatā kachigat. Prohona Mosesli kazip khavai kachon shimwui eina hoshokta hānga, Israelnaobingli hānglu, kachikathāna Proholi chigat khavai khuikharā tharan, nathumwui kachigat chi sei ashangva la yao ashangvawui eina khuirāranu. Awui rikatā kachigat chi seishangwui eina ngasāsāakha achuk kapai avā chigatranu. Kala Prohona khuisangmi khavaiwui vang kazip khavai kachon shimwui khamongli khuirāranu. Rikatā kachigat chiwui kuitungli ana pāng parra, chieina ali pheomida khuisangmira. Chiwui thili ana mukka chi Prohowui mangāli taithatra, kala Aaronwui naomayara ngarā pāngmonbing china kazip khavai kachon shimwui khamong pheili khalei hanphut pamli kuimareida ashee chi ikrorra. Kala rikatā kachigatwui sā chi ahui hemlaga amarimrim sātāra. Kala Aaronwui naomayara ngarā pāngmonbingna hanphut chiwui tungli mei sākāra, kala meitungli thing khari khanao sāda semlaga ngachamlāk eina khorra. Kala Aaronwui naomayara pāngmonbingna sāmarimla, akuila, kala athaola khari khanao sāda hanphutwui meitungli ngachamlāk eina haira. Kha chiwui akhari akharā eina akhobing ana tara eina pheofura. Kala mei eina rikatā kachigatwui phukaphayā sāda pāngmon china hanphut tungli riktāra. Hi Prohona ningyāng khaunga nganamkaphā otna. Kalikha awui kachigat chi rikatā kachigatwui vang yaoshangwui yao la meakha achuk kapai avā chigatranu. Prohowui mangāli ana hanphutwui atungshong taithatra, kala Aaronwui naomayara pāngmonbingna ashee chi hanphut kuimareida ikrorra. Kala ana akuila, kala chiwui athaola, asā chi amalim sālaga pāngmonna hanphut thing khorkahai chiwui tungli khari khanao sāda ngachamlāk eina haira. Kha akharibing eina akhobing chi ana tara eina pheora. Chiwui thili pāngmon china katonga chi hanphutli riktāra. Hi rikatā kachigat, Proholi ningyāng khaungwui nganamkaphā otna. Kalikhada ana Proholi kachigat chi vānao yur rikatā kachigat akha, ana awui kachigat chi nashila khana eina chigatranu. Kala chi pāngmonna hanphutli khuivāda akahung shireishatra. Kala hanphutli riktāra. Kala chiwui ashee chi hanphut tungwui ayarli ikrorra. Kala ana achihon eina vānaohābing chi khuilaga hanphutwui zingshoshong hotlā horkhavai pamli horhaora. Ana chiwui angachāng shireishatkhuira. Kha asā mangakaikhaimara. Chi hanphut thing khorkahai tungli pāngmonna riktāra. Hi mei eina rikatā kachigatna. Proholi ningyāng khaungwui nganamkaphā otna. Pāngmonshi kapi kasang khani. Mā kachigat. Proholi tharāzat kachigat tharan, awui kachigat chi manaktak kahai mathirli thao heisanglaga frankincense manatra. Kala Aaronwui naomayara pāngmonbingli khuirāmira. Kala ana khamanaka mathir homkha kala thao eina frankincense saikora khuilaga chi pāngmonna riktāra. Kala phaningung khavai sāda meili rikatā hanphut tungli phura. Hi Proholi ningyāng khaungwui nganamkaphā otna. Kala tharāzat kachigatwui katai chi Aaron eina anaomayarabingwui yar sāra. Hi mei eina rikatā tharmathengmeikap kachi Proholi kachigatna. Nathumna tharāzat khamui ngānlaga chigat khavai khuikharā tharan, mathir nailaga thao makhamanat, khawok makazang, manaktak kahai mathir la khawok makazang katheng khamui thao eina pahāngkakhui chi khuirāra. Kalikhada nathumwui tharāzat kachigat khamui chi khangtungli ngānkhuiakha, khawok makazang manaktak kahai mathir chi thao eina manatra, khamui chi akaikai eina sākhaira. Kala chi thao heirorra, chi tharāzat kachikatna. Kala kalikhada nathumwui tharāzat chi hamli kahānga khamuiakha, manaktak kahai mathir eina thao manatra. Kala nana tharāzat kachikat hikathā sākakhui otbing hi nathumna Proholi khuirāda pāngmonli khami tharan, ana chi hanphut tungli khuikāra. Kala pāngmon china tharāzat kachikat chiwui eina phaningung khavaiwui khamui sharuk chi khuihailaga chi Proholi ningyāng khaungwui nganamkaphā mei eina chikatra. Kala tharāzat kachikatwui katai saikora Aaron eina anaomayarabingwui yarna. Hi Proholi mei eina rikatā kachikatwui tharmatheng meikap kachi sharuk akhana. Proholi nana kachikat khuikharā tharāzat chili khawok mazangpaimana. Kaja Proholi kachikat mei eina rikatāli khawok nilala, khuira nilala mariktāpaimana. Kachikat sāda athei arai khuishai khare chi Proholi khuirāpai. Kha ningyāng khaunga nganamkaphā sāda hanphutli mariktāpaimana. Nathumna kaphā ot saikora chi machi sanglaga mathāphaira. Nathumna Vareli tuingashit kasāwui machi chi tharāzat kachikatli mavātpaimana. Kachikat saikorali machi sangserra. Nathumna samphang kharewui tharāzat Proholi chikatakha, samphang khare tharāzatwui mamazan eina reohui khare kathara chi meili sharlaga mangatai eina chikatlu. Kala nathumna chiwuitungli thao sanglaga frankincense ikrorlu. Hi tharāzat kachikatna. Chieina phaningung khavai mangatai ngayarda khuilaga chi pāngmonna thao kala frankincense saikora chi riktāra. Hi mei eina rikatā Proholi kachikatna. Pāngmonshi kapi kasang kathum. Ningyat chikat. Proholi kachikat chi ningyat chikatakha, kachikat chi seishangwui eina sā chi avā nilala, alā nilala, achuk kapai chikatra. Kala apāng seikuili parda kazip khavai kachonshimwui khamongli taithatra. Kala Aaronwui naomayara pāngmonbingna ashee chi hanphut pam kuimareida ikrorra. Kala Proholi mei eina rikatā ningyat shar kachikat phakaphayā chi eina ana akharili romkashan athao, kala akhariwui athao saikora chi chikatra. Kala amakei khanili kharoma ahanthao, kala amathinli khangathānbing ana amakei eina ngarumda khuithuihaora. Chiwui thili Aaronwui naomayarabingna rikatā kachikat hanphutwui meili semkahai thingtung chili riktāra. Hi mei eina rikatā kachikat, kala hi Proholi ningyāng khaungwui nganamkaphā otna. Kalikhada awui kachikat chi ningyat shar kachikatwui phakaphayākha, ana yaoshangwui eina kachikat sāyur chi avā nilala, la alā nilala, ana achuk kapai Prohowui mangāli chikatra. Ana phuki kachiwui kuitungli apāng parda, kazip khavai kachonshimwui mangāli taithatra. Kala Aaronwui naomayarabingna hanphut kuimareida ashee ikrorra. Chieina ningyat chikat mei eina rikatā Proholi phaphayākha, ana chiwui athao ameikong katatkhuilaga, akharili kharom athao, kala akharili kakā athao saikora, kala amakei khani, kala chili khangathān athao, amathinli khangathān athao, amakei eina laishokrumlaga chikatra. Kala chi kashakkazā sāda pāngmonna Proholi mei eina hanphut tungli chikatra. Awui kachikat chi meiakha Prohowui mangāli chikatra. Kala awui pāng eina kuili parda kazipkhavai kachonshimwui mangāli taithatra. Kala Aaronwui naomayarabingna ashee chi hanphut kuimareida ikrorra. Chiwui eina ana Proholi mei eina riktāda akharili kharom kala akharili kakā athao saikora chigatra. Kala amakei khanili kharoma ahanthao kala amathinli khangathānbing ana amakei eina ngarumda khuithuihaora. Kala chi ningyāng khaungwui nganamkaphā mei eina rikkatā kashakkazā kachigat sāda pāngmonbingna hanphut tungli riktāra. Athao saikora Prohowuina. Nathumwui somkapam apam saikorali nathum athao nilala, ashee nilala mashaipaimana. Hi nathumwui naothot kachida katang makhavai shiyan chikān sāra.